acara prosesi. Ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Salom. Sesuai dengan kesepakatan, ma'ökhö andre tafalua acara pemberkatan nikah atas nama Adi Yusuf Zai dengan Solin Yarni Zebua, tanggal 10 Mei 2022 di gedung gereja ONKP Fadolo 10 Banua, Resor Morogö Fadolo Mazingö. Dan acara singkat me acara ba gedung gereja, acara pertama pembawa acara, acara kedua pembukaan oleh Bapak Pendeta Jemaat, dan setelah acara pembukaan langsung ita ba acara kebaktian. Selesai acara kebaktian, ba tatohugö acara pemberkatan nikah. Jadi, awai kata pemberkatan nikah dan kata penutup oleh Bapak Kepala Desa. Jadi, acara yang pertama sedang berlangsung, beralih kita pada acara nomor 2, kata pembukaan oleh Bapak Pendeta Jemaat, kepada Bapak Pendeta Jemaat, Bapak Armi Defa, kami persilakan. Saohagölö ginötö si no tebe'e khöma. Nisuno nifolakhömi Lowalangi si so ba zorugo. Lö oya huhuoma, ya'ita fefu si so ba da'e, talifusöma si darua mangandrö ita khö Lowalangi, ena'ö benar-benar halöŵö andre adalah disakralkan, baik manusia, apalagi Tuhan. Ba töra-töra ami, ami si darua. Yang kedua, kedua belah pihak ndra satuama, ena'ö mangandrö ita ta'andrö saohagölö khö Lowalangi, wa no itolo ita So'aya i'otarai tumbu ndraono andre. Irugi ma'ökhö, lö hadia ia khöra, ba no tola taselamatkan. Alua wangowalu ni'amoni'ö khöra nisaksikan zato. Da'a wangowalu solakhömi, ni'omasi'ö ba nifolakhömi Lowalangi. Fefu ita-ita si no so, turut ita mangandrö salahi ndra talifusöda andre fefu, ena'ö ibe'e khöda wa'ohauhau dödö Lowalangi. Si manö ni'ombakha'öma, töra ambö ba ma'andrö saohagölö. Ya'ahowu. Dan acara selanjutnya, kebaktian. Kepada petugas kami persilakan. Moga dödöda, tamane khöda kebaktian. Manunö ita moroi ba mbuku Zinunö, nomero 257, lala He Yesu Sama'ema. He Lowalangi Ama, so ni'andröma khöu. He Lowalangi Ama, so ni'andröma khöu. So niha sangowalu sangandrö föna otou. So niha sangowalu sangandrö föna otou. Ma'andrö be mbuala sabölö moguna. Ma'andrö be mbuala sabölö moguna. Ya sara ai dödöra ba nöhö lalala. Ya sara ai dödöra. Dödöra ena'ö omusoda. Geheha ni'amoni'ö, ba wanga'alökhö böbösa ndra talifusöda andre si darua niha, ba wangowalu ni'amoni'ö, yaduhu. Lowalangi ba moroi ba durö Ama Idola ba Zahöfa Hayati Sara Urusi Dua. Da'ö tobali Lowalangi, ma'aremada, ma'inötö, wa'awada, ma'asumagande. Ama Idola ba Zahöfa Hayati Sara, irugi Hayati Dua, Lowalangi, data. Mifononomo ya'ami ono matua, wamangelama nama, mitöngöni ena'ö misöndra wa'aboto ba dödö. Famahaö si sökhi sa ulau khömi, böi olifu ami dosagu. Irugi Lowalangi data Lowalangi. He So'aya ba Lowalangima, no tola tehegö khöu tobali ira zomambatö si no oroisa möi ba nifaluau dania ba ginada. Da'ö nifaluau ba nifaluau So'aya. Saohagölö ba Yesu Keriso ma'andrö. Ya. Shalom. Ira ama ina ni'omasi'ö ba So'aya. Ta'andrö saohagölö ba Lowalangi tola alua gohitö dödö, Lowalangi andrö, ba Jumat. Ba da'ö ta'ila sa'ae wa halöŵö andre tenga nilau-lau manö niha gulidanö, niha gulidanö, bukan niha gulidanö, tobali nihoi dödö Lowalangi. Si no tawi-tawi Lowalangi no nihonogöi ba niha. Ya'ia dania, talifusöma ira matua ba talifusöma alawe, ya'ia dania ba si no oi saeto. Ba dua da'ö ihögöi ira satua ma moroi ba. Gawö ba sani satuama. Andrö ba daroma li andre, ba zi no i'ombakha'ö khöda Razo Salomo da'e, zi sambua itobali göi famahaö si sökhi, mene-mene si sökhi, ba wogamö fa'auri somasi Lowalangi ba gulidanö. Andrö ba daroma li andre, so itobali tema. Dania i'ombakha'ö khöda mo'ambakhaita ba wa'abatö ma'ökhö andre, Oroisa Yehowa ba zi darua niha. Ba dania mege ba ayati, bandingkan ayati 2b. Ya, böi olifu ami, goroisa ita. Iya, dia kembali petunjuk Tuhan, kita tidak lupa dalam hidup kita di dunia ini. So dua hal zinangea ifa'ema wa'amakhaita wa'auri zamati wa'auri wa'ambatö sawena ma'ökhö andre si bohou, ya'ia da'ö ena'ö wa'ambatö andre lafondrondrongo wangelama, wamangelama nama. Ba sambua tö hal yang kedua, hewisa goroisa Yehowa ba zi darua niha, ena'ö fongambatö, fongambatö si bohou andre mi'ono matua, mi'ono alawe ami sa'ae. Ba na no sa'ae fongambatö ami, ami si darua niha. Harus sa'ae mibedakan. Na mi'ono matua, mi'ono alawe, tamane ya, so ma'ifu suka-suka. Hulö sa'ae lö aturan wa'auri sa'ae. Tobali me no mongambatö si bohou sa'ae fabö'ö. So tobali aturan hukum. Bisa wa womalua mongambatö. Harus sa'ae kerja sama, lö sendiri-sendiri sa'ae ba ngawalö lala, ba ngawalö wama'e keputusan. Ya, ba keputusan. Ena'ö ya'ami fongambatö andre mi'o'ö goroisa Yehowa, mene-mene Yehowa, da'ö niŵa'önia ba zi ma'ökhö. Tenga ya'o danö möda. Ya, oroisa Yehowa mi'o'ö. Da'ö halöŵö ba zi ma'ökhö andre, nifalua ndra satuama si dua ngasi. Tenga si dua ngasi. No mifalua, no mibu'ö zumuna ba nomo. Oroisa Yehowa. Da'ö dua-dua wamati. Bali da'ö dania goroisa Yehowa sinangea dania nifo'ö ba wa'aurimi da'ö dania khömi fo'omo. Si tobali haga khömi goroisa Yehowa. Si tobali sulu ba lala wa'aurimi sero ma'ökhö. Da'ö zolohe ya'ami dania menjadi keluarga bahagia. Pertama, hewisa ena'ö fongambatö andre samondrongo wamangelama nama. Imane ba da'e ba ayat 1, "Mifondrondrongo ya'ami ono matua wamangelama nama, mitöngöni ena'ö misöndra wa'aboto ba da'ö." Ini sambua khömi ya'ami si darua niha, rabu semua. Imane ba da'a ba bahasa Indonesia lebih ba da'e ayah. Ayah ba da'e maksudnya da'ö ba zatua misa e, ba dan tenga ada. Ba ayah ba gulidanö sangorifi ba gulidanö. Ba so göi ayah sangorifi. So andre sami'o'ö göi Lowalangi. Böi olifu ami goroisa lima. Mi'ata'ufi wa mane wa. Da'ö dania khömi wa falukha ami owo da'ö ba bahagia ami. Aoha sibai harazaki. Dewa. Oi tiba dania ngawalö tantangan, ancaman, gangguan ba wa'auri. Mifondrondrongo wamangelama nama ma Lowalangi, da'ö nifotöi. töi fongambatö somasi Lowalangi. Fongambatö si fao khö Lowalangi na keluarga da'ö, dia mendengar didikan Tuhan. Ya, lö bisa yaŵa Lowalangi, berarti tunduk ita, tafondrondrongo. Böi tatimbali, tabokai dödöda, tabokai dödö niada, da'ö dania zi tobali wa mofamati, wa mofa'auri dödö, ba wa mofanö fa'auri keluarga. Si tobali, ba wangombakha hewisa gamuata satulö, ba tobali fatua-tua wangera-ngera. Ini penting khömi da'ö. Itaria ba ginötö andre, ya, hati-hati, bisa manö ha ma'ifu sibai bisa kacau keluarga. Ya, hati-hati andrö. Andrö tetap ami ba goroisa Yehowa. Menciptakan keluarga bahagia, ya, harus di posisi wa mangelama Lowalangi. So khömi omasi. Kasih, so bahasa dödö. Ba famati ba keluarga, börö sebab me no göi fondrondrongo ba mangelama nama Lowalangi. Jadi, ba i'olifu ami, bisa dane-dane wamati harus kasih. Wamasi da'ö dania sampai böi tegura iwamasi da'ö. Hadia zalua numana, kayo, miskin, ada jabatan, wa tetap wamasi. Jadi si darua, tapi sama si darua andre, lö wamanu-manu. Tidak pudar sampai selama-lamanya. Ba da'ö göi fao khömi Lowalangi, ba ifao khömi Lowalangi. Afuriata ninania mafa'ema, oroisa Yehowa ba zi darua niha, ena'ö ba wongambatö so wamaha'ö si sökhi. Ya. Imane ba ayat 2 ba da'e, wamaha'ö si sökhi saohagölö khömi, böi olifu ami goroisa. Ini ilmu yang baik. Jadi, ubaso nia bahasa Indonesia, ilmu yang baik. Laila ira bapak, ibu guru, da'ö nifotöi ilmu yang baik. Nah, ya'ami si darua andre, so khömi wa'atua-tua tertentu yang beda dengan orang lain. Da'ö ni'ilania ba da'ö semua andre ilmu yang baik. Ya, ada so wa'atohu dödömi töra-töra ami andre, ya'ami atau sama si darua. Amuata si sökhi, ba so khömi wehede si sökhi, etika si sökhi, beda dengan orang lain. Harus so terampil ami saya orang ini mau bentuk keluar. Sebagai contoh pemain ami ba tetangga. Jadi, harus göi onekhe ami bisa cara mengatur keluarga. Ya, ami si darua andre, so ma'ifu lawan baga, dan strategi da khöra merubah keluarga yang lain. Tapi, na no sökhi keluarga, böi misuno ami. Ya, kembali misuno ami ba Lowalangi, ena'ö mitema hukum. Kesederhanaan dalam keluarga harus mantap. Ya'ami si darua andre. Da'ö goroisa Yehowa. Harus mantap da'ö. No mangeragö, hadia tobali mu'minimi si darua, somasi ami bertemu khö Lowalangi. Ya, si manö alua khömi, wo ba wongambatömi ya'ami si darua. Ya itolo ita Lowalangi ba daroma li-Nia, da taola. He So'aya ba Lowalangima, no tola marongo daroma li-Ma andre So'aya. Tanögö ba dödö, tua-tuama So'aya, ba manö fa'auri ba wamati ba we'aso, jadi alua ba wamati keluarga ba alua, So'aya, manö So'aya, ya lolo ba samau selepar, ya, lala alö matanya sibai, tolo ba fa'u'ö, omuso dödö ba dödö, no kili-kili, dua, serugo, za, dua, Saohagölö So'aya ba Yesu Keriso. Amen. Ya. Manunö ita Buku Zinunö nomero 259, lala Haleluya khö Yehowa. No owulo ae ndra'aga Lowalangi So'aya. No owulo ae ndra'aga Lowalangi So'aya. Ba wanuno, ba wangandrö, ba walöŵa ba da'a. Ba wanuno, ba wangandrö, ba walöŵa ba da'a. Osara'ö dödöma nönö howu bonuna. Osara'ö dödöma nönö howu bonuna. Omasiga so khöma Tua Yesu So'aya. Omasiga so khöma Tua Yesu So'aya. Wame'e sambö'öma me sabu dödöma na. Ba wame'e sambö'ö khöma me sabu dödöma na. Me faduhu dödöma oi ila-ila sa. Me faduhu dödöma oi ila-ila sa. Keriso, Ibu Ina Ristin Zal. Iada'e mifabu'u limi Lowalangi, ba larongo satua Niha Keriso si so ba naimi. Tobali sasi faböbösami andre ba gotalua towulo ba zi ma'ökhö andre. Ena'ö aro ba böbösami farongasa satulö, ya moroi ba dödömi wangomasi'ö awömi, faoma fatambai moroi ba fahasara dödö irugi wa'amate. Li dödömi miŵa'ö ba mi'osindruhugö dania wangombakha ba zi ma'ökhö. Sotöi Adi Yusuf Madozai. Hadia osindruhugö omasi'ö dania ngambatömö andre si no mungizio ba zi ngawai iada'e moroi sibai ba dödö, tenga ha ba wa'omuso dödö, he göi bakha ba wökhö. Böi ha ba ginötö wa'odögö ba wa'abu dödö göi si mane fangomasi'ö Zo'aya banuania. Hadia lö öröi ba lö öböhöli ia irege ifabali ami fa'amate. Na moroi ba dödöu wangai ya'ia na ombatöu molo'ö huku warongasa Niha Keriso, ba tema ligu wanguma'ö moroi ba dödögu. Moroi ba dödögu. Ya'ugö talifusöma ira alawe sotöi Solid Yarni Zebua. Hadia öfaduhu'ö göi khöma wa ö'omasi'ö dania ndra matua andre si no mamaduhu'ö wa moroi si'ai ba dödönia ihalö ndra'ugö ngambatönia? Böi ha wa'omasi bakha ba wa'ohahau dödö ba wökhö göi, hadia ö'o'ö khönia ba ngawalö hadia fefu si mane folo'ö mbanua Niha Keriso andrö li Zo'aya. Hadia lö faröi ndra'ugö khönia, irege ifabali ami fa'amate, na fatehe dödö ba da'ö fefu, ba tema ligu wanguma'ö, "Edönado." Wa duhu mi'o'ö huku warongasa Niha Keriso, ba si faudu göi ba dödö Lowalangi da'ö. Andrö iada'e, Dangami, dangami. Da'e nifotöi farasa tangan ni'amoni'ö da'e, Ama Lowalangi, ba samehe zohulu Niha Keriso ma'ökhö, si tobali sasi samaduhu'ö faböbösami andre ba fangowalu ni'amoni'ö khö Zo'aya, ya'ita Yesu Keriso. Ba me no hasara dödömi wamalua farawasa ni'amoni'ö andre Lowalangi ba zanehe Zo'aya, ya'ita Yesu Keriso. Iada'e, ufaböbö ami, ya'ami si darua andre, ba döi Lowalangi Ama, ba döi Yesu Keriso, ba ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Yaduhu. Böi ya mufabali niha si no ifaböbö Lowalangi. Ya mosara'ö dödömi Lowalangi, dödömi khö nawömi, fatua fao ami ba we'aso ba mboto andrö. Ya faoma mi'omasi'ö nawömi. Si mane Yesu Keriso i'omasi'ö mbanua-Nia. Ya mube'e khömi göi Geheha Ni'amoni'ö. Sanolo ya'ami ba ngawalö hadia fefu. Ma saohagaini lalami ba da'ö ba wanörö lala wamati. Fatua fao ami ba so. Yaduhu. Pembacaan surat pemberkatan nikah. Aefa da'ö dania penandatanganan. Gereja Orang Tua Niha Keriso Protestan, ONKP, anggota PGI, Kantor Pusat Tunggala Lahömi, Kecamatan Sirombu, Kabupaten Nias Barat, Provinsi Sumatera Utara. Surat pemberkatan nikah nomor 13-A.8.D/MR datar MFD/ONKP/5/2022. Nats, demikianlah mereka bukan lagi dua, melainkan satu. Karena itu, apa yang telah dipersatukan Allah tidak boleh diceraikan manusia. Matius pasal 19 ayat 6. Pengantin laki-laki, Adi Yusuf Zaid, lahir Koli, 4 Desember 1992. Disidihkan 28 Februari 2010. Ayah, Hao Genaso Zaid, Ibu Amifati Dohare, Desa Holi, Jemaat GSJKI Moale Holi, Resor Nias. Pengantin perempuan, nama Solid Yarni Zebua, lahir Fadolo Sifulu Banua, 8 November 1993, dibaptiskan 25 Desember 1993, disidihkan 8 April 2007. Ayah Hasanuddin Zebua, Ibu Lisana Waruwu, Desa Fadoro Sifulu Banua, Jemaat Fadoro Sifulu Banua, Resor Moro'ö Fadoro Mazingö, nomor stambul 151. Pemberkatan nikah tanggal 10 Mei 2022 difadoro 10 banua oleh Pendeta Siasa Gulö, S.Th. Nats peringatan, karena aku memberikan ilmu yang baik kepadamu, janganlah meninggalkan petunjukku. Amsal pasal 4 ayat 2. Saksi-saksi, orang tua pengantin laki-laki Haogö Naso Zai, orang tua pengantin perempuan Hasanuddin Zebua. Pendeta jemaat, Pendeta Arozi Sökhi Mendröfa. Majelis Jemaat Sin Sorieli Zebua. Mazingö tanggal 10 Mei 2022, Ketua Majelis Resor molo'ö fadoro mazingö, Pdt Siasat Gulö, S.Th. Mengetahui Ephorus Gereja ONKP, Pendeta Matias Daeli, S.Th. Kepada kedua mempelai kami undang untuk menandatangani. Langsung, ya. Paspor Indonesia. Nas peringatan, karena aku memberikan ilmu yang baik kepadamu, janganlah meninggalkan petunjuk. Amsal pasal 2 ayat 2. Zinunö nomero 260, lala Abölö Wa'aurimi Nama. No ae omuso dödöda me no falukha ita sa. No ae omuso dödöda me no falukha ita sa. No börö Lowalangida wa so walöŵa ba niha. No börö Ma'ösi gulidanöda moroi khö Lowalangida. Ma'ösi gulidanö. Lowalangima, lö mamalömalö wangaröfi wangandusi ndra'ugö wögi tawalu andre. Me no ya'ugö lemba-lemba saŵakhöma, ia'e götö-götö dödönia gulidanö andre. Iŵa'e gabu-gabu gaheta da'ö So'aya. Mangalulu gamaedola famandrö. Ba wangandrö dödö ba wa'aurima. Ilawa wekoli döröwama falaelanma. Töra-töra manotola ba ndra'aga manayani ma'andrö saohagölö. Ya'e So'aya, omema molo'ö zi no mudalu wa'ae ba naya andre. No tola rosara dödö, no tola mola ya'ira So'aya si no wesa no tenga darua sambua ira tanö gönau si manö oma ba lima tadi. Talifusö si darua andre Lowalangi tolo ba fa'ofu'ö. Ebua dödöu khöra ndra'ugö fa'asara dödö, fa'omasi, famatu, fanötöna, fa'ohe ira So'aya, falagi göi khöra dödö satua-tua Geheha Ni'amoni'ö. Da'ö göi So'aya si tobali fa'ateke ira andre Lowalangi. Ba, ya'ia Lowalangi göi ya'ira si darua andre, lui-lui ba dambö fa'abölö, ba dambö fa'abölö. Imane-mane ba dania ba lala dödöra So'aya. Ewa dödöra Lowalangi, töra-töra era-era dödöra. Darua dödöra Lowalangi. Ama togai manua So'aya. Ma si no ma'ondrasi hania. Ikhöra hou-hou fa'atua-tua. Halöŵö dania nifalua Lowalangi. Ba fa'ofu'ö. He'e cuaca si sa'ae. Samane. He Ama khöma si so ba zorugo, ya te'amoni'ö göi, ya tobali banuama fefu niha. Ya itörö zomasi ndra'ugö, ma'ökhö be'e khöma ma'ökhö andre. Ba efa'ö khöma horöma si mane fanefa'öma sala ba zi fasala ba khöma. Böi öŵa'ö ndra'aga ba wanandraigö, efa'öga ndra'ugö. Me khöu banua, awö wa'abölö, awö la. Mitema ohowu So'aya. Ya mu'ao ami Lowalangi, ya mu'oloka ami, ya mufahaga Lowalangi khömi, ya mufewua'ö dödönia khömi, ya mufalema hörönia khömi, ba ya mube'e khömi fefu wa'ohahau dödö. Yaduhu. Manunö ita Buku Zinunö nomero 156 ayat 4 lala hezo zangaro. Haogö dödöma Yesu ba da'a. Haogö dödöma Yesu ba da'a. Na safökhö Salom. Salom. Ya'ahowu. Ya'ahowu. Ba na so akua tola tebe'e ginötö wobagi, na no ofeta khöda ba tola ta'omuna'ö dan kata penutup oleh Bapak Kepala Desa. Ba aefa da'ö dania acara sa'ae berfon. Ya, da'ana kata penutup oleh Bapak Kepala Desa, tebe'e. Ana so'agali ginötö si no labe'e khöma, dan sebelum mafa'ema sambua fehede kata penutup, dan lö mazara-zara sa'ae wangobai ya'ita, terkecuali ndra talifusöma si darua niha si no tefaböbö tobali fongombati si fao ba khö Zo'aya Yesu Keriso, nifosumange. Ba ita fefu, ya'ahowu. Soföna u'ata'angö saohagölö khö Lowalangi. No itehegö khöda sambua halöŵö si sökhi, ya'ia dania ba wamalua pemberkatan nikah, na talifusöda si darua niha, ono alawe ba ono matua ba zi matua le, dan no tola owua-wua dödöda fefu, i'otarai tabörögö acara mege di kata penutup andre, lö si farai Lowalangi ba wa'aurida, fefu ita mibe'e khöda kesehatan. Dan faduhu dödöda. Hadia sa'ae zi no ifaböbö Lowalangi, ba tebai ifabali niha gulidanö. Ira talifusöda andre si darua, ya'ira sanema howuhowu fangorifi ba zi otarai Zo'aya Yesu Keriso, i'otarai da'e irugi dania ba zi da'e. Yang kedua, ya'aga majelis jemaat si oföna ma'andrö saohagölö. Awö ato zi no mangondrasi omo Lowalangi ba zi ma'ökhö andre, khöda moroi ba jemaat fadoru si banua, Ba tara-tara khö datomeda si otarai foli ulu gawo, no larugi khöda jemaat andre si fao fa'omuso dödö, ba wosaksikan bahwa malua pemberkatan ndra talifusöta si darua niha ba zi ma'ökhö andre. Andrö börö da'ö, faduhu dödöda wa fe'asoda föna Lowalangi, ba nomo Lowalangi ba zi ma'ökhö andre, sanema howu-howu ita fefu, tera-tera ndra talifusöda si darua niha. Dan ni'andröma, fa'ebolo dödö, hadia manö kekurangan, kelemahan ma ya'aga majelis jemaat, ONKP Fadoro 10 Banua, baik dari sisi pelayanan, he ba wolohe-ma acara mege, tera-tera ba acara kebaktian, hadia manö kekurangan-kekurangan, si oföna ma'andrö ba ebolo dödö, dan si manö, mungkin ba nahia wedadaoda, ba ma hadia manö kelengkapan-kelengkapan, ya, si kekurangan, ba wamaigida si oföna ma'andrö ba ebolo dödö. Tapi, na so zo'amöta, böi mifatunö ba niha bö'ö, khöma mifatunö, sehingga menjadi pedoman khöma miföna tenang untuk meningkatkan untuk lebih baik ke depan. Jadi, hulö zi manö, na niha mafa'ema, ba si oföna ma'andrö saohagölö. Dan seterusnya, mungkin dengan aefa kata penutup andre, tola sa'ae ufanö ita taröi gosali andre, ba ufaigi, ena'ö sa'ae fefu ita, ba da'a tatölö ita ba nomo pengantin perempuan ba Desa Lölöhia. Jadi, hulö si manö, na niha mafa'ema, ba mafuli ba ita fefu. Ya'ahowu. Ya'ahowu. Salam. Salam. Acara berfoto ba si föföna kedua pengantin dengan Bapak Pendeta. Lama sudah tak kulihat kau yang dulu ku